strawberry. Hitamnya itu ada di belakangnya. Wish nomor 2 ada tadi, yang kedua adalah love. Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel. So jadi di vlog kali ini aku mau buat video tentang my Cultis Love Squishy Tag Credit sama Bagus Official dan Zahra Cinta. Ini dia questionnya. So tapi sebelum mulai, please klik like, comment, share, and subscribe. Dan kebetulan hari ini aku pakai baju warna pink sama hitam. So jadi pada kelamaan, without further, let's get started. Question yang pertama, squishy yang warnanya black atau pink. Dalam satu squishy aku pilih pen depan. This question, this way. Next question yang kedua itu adalah squishy. Squishy yang ada labnya atau squishy love. Aku pilih squishy ini karena squishy ini itu banyak love-nya. Ya love itu. Ada di sini guys, ornamen Ini kayak kuda laut gitu guys. Aku bakal bikin video Kill This Love Squishy Tag. Kebanyakan love-nya di sini. Ini ada 11 sudah aku hitung. Next question ke 3 itu adalah squishy Pack and Crack karena kill sendiri artinya kayak bunuh, mati, paham kan? Itu banyak guys yang ada di pack parah. Tapi aku pilih salah satu dari itu. Ini guys, ini squishy ini memang ini squishy kedua aku. Kayak squishy ke satu aku tuh udah hilang gitu guys. Next question yang ke-4 itu adalah favorite squishy favorit karena kan member Blackpink ada 4. Itu ada untuk yang pertama aku favoritin ini. Itu banyak guys favorit aku, nggak nyampe sampai 4 aja. Ini ada 2, jadi ini ini tuh kayak aku tuh kedatangan paket itu lagi dari tante aku. Ngerti kan? Nah itu dari tante aku lagi. Jadi hari ini gitu dia kirimnya paketnya guys, tapi gak tahu gitu. Itu kayak jumbo chocosip. Super jumbo itu yang warnanya ini tuh favorit dari aku. Itu squishy aku juga ya, tapi belum dikirimnya. Next question selanjutnya ke-5 itu adalah squishy huruf depannya LJRJ, huruf depannya member Blackpink. Pilih salah satu ya kalinya. Ya pilih salah satu guys. Aku pilih ini roti yang di sini Benny cake. Cake itu bahasa Indonesianya roti. Aku mau jadi rotinya guys. Ini replika record dan website-nya itu udah rare banget. Next question selanjutnya itu adalah tag yang ke-6 squishy yang lagi viral. Aku kan kayak poli itu kan poli creamy candy kayaknya ya, creamy candy aku belum ada guys, jadi skip. Kayak di kotaku nggak banyak squishy license gitu guys. Question selanjutnya itu adalah ke-7 squishy yang mukanya oval kayak orang Korea atau Jepang gitu. Aku pilih mana ya? Ini guys kayak orang gitu. Ini juga sama gitu guys. Ini sama mermaid tapi beda gitu. Beda. Ya ini jumbo. Sorry guys, jatuh kamera. Next question ke 8 squishy perempuan karena personelnya squishy perempuan. Ini namanya
teman-teman. Nah kan ini squishy-nya udah aku kirim, jadi aku kayak udah aku pakai squishy itu, jadi aku pakai squishy. So segitu dulu video aku, please klik like, comment, share, and subscribe. Assalamualaikum.